Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта тыр-пул пухса кӗртекен ҫӗнӗ йышши комбайн кӑларма пуҫларӗҫ. Республикӑра туберкулезпа кӗрешмелли «Шурӑ салтак тӳми» уйӑхлӑх пырать. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи чӑваш хаҫачӗсен редакторӗсем умри ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре промтрактор ҫӗнӗ комбайн кӑларма пуҫлать. Ку республика ҫӗршыв экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян ҫак предприятире кӑларма пуҫланӑ «Агромаш» комбайна пахаларӗҫ. Хальлӗхе ака-суха ӗҫӗ пуҫланман пулин те вӑрнарсен савӑнмалӑх пур. Унти аш-какай комбинатне вӗр-ҫӗнӗ «Агромаш» комбайнне парнелерӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ техникӑпа паллашакансен кӑмӑлӗ тивӗҫлӗ пулмалла. Ӑна хальхи йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрленӗ. Ку вӑл пирӗн валли савӑнӑҫлӑ япала, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикинче кунта хамӑрӑн тырӑ пуҫтараканни комбайн ҫӗнӗрен пуҫтараҫ. Ку вӑл ял хуҫалӑх сам валли мӗнле пулӑшу, мӗншӗн тесен кунтах ӑна тӑваҫ, запасной япаласем кунтах илме пулать. Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх техникине туянакансем нумай пулӗҫ. Мӗншӗн тесен правительство шайӗнче ҫак тытӑма йӗркене кӗртме хушнӑ. Пӗлтӗр аграрисем 15 пин трактор тата 6 пин ытла комбайн туяннӑ. Чӑваш Енре тухакан агромаш комбайнсем хӑйсен ӗҫчен хуҫисене тупас шанчӑк пысӑк. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра гражданла хӳтӗлев вӗрентӗвӗсем вӗҫленчӗҫ, пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи центрӗн управленийӗн ертӳҫипе Игорь Паньшинпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫире ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те гражданла хӳтӗлев тӗлӗшпе ыттисемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ, терӗ Игорь Паньшин. Ҫитменлӗхсене, хӑш-пӗр шӑйрӑка татса пама ятарлӑ пилӗкҫуллӑх программа хатӗрлеҫҫӗ. Пара ӗҫленӗ комисси кӑтартса парать, ӑҫта пирӗн вӑйлӑ енсем, ӑҫта пирӗн начар енсем. Начар енсене пирӗн пӗтермелле, ҫӗнтермелле, йӗркеллӗ ӗҫлекен шая ҫитерсе пирӗн тепӗр хут пӑхмалла, мӗн ӗҫре эпир ҫителӗксӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Укҫа-тенкӗ уйӑрмалла пулсассӑн ҫав мерӑсем валли укҫа-тенкӗ уйӑрас пулать. Иртнӗ ҫул республикӑн пӗрлехи бюджетне 43 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен 7% ытларах ӳснӗ. Хамӑрӑн тупӑш 28 миллиарда яхӑн тенкӗпе танлашнӑ, 13 миллиард ытла хушӑннӑ. Налуксем пуҫтарса бюджета пуянлатас енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Кун пирки финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Фарида Муратова Правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Владимир Путин пӗлтӗр регионсене социаллӑ политика, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тата наука валли ытларах укҫа уйӑрмаллине палӑртнӑччӗ. Ҫакна шута илсе пӗрлӗхлӗ бюджет тӑкакӗсем 31 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен 4,5 процент ӳснӗ. Укҫана социаллӑ аталанупа культура тытӑмне аталантарма янӑ. Республика бюджетне 2013-мӗш ҫулта 35 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан ӳсӗм 7,1 процент. Тӑкаксем 37 миллиарда яхӑн, дефицит 1 миллиард ытла. Хамӑрӑн тупӑш 20 миллиард та 385 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 2012-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 9,2 процент ӳснӗ. Бюджетӑн 95 процентне налуксемпе пуянлатнӑ. Пурӗ пӗлтӗр 19 миллиард та 419 миллион тенкӗ пухнӑ. Патшалӑх парӑмӗ кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне 9 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Виҫӗм ҫулхинчен 3,7 процент чакнӑ. Федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ 619 миллион тенкӗ укҫапа республикӑра усӑ курайман-ха. Сӑлтавӗ укҫа вӑхӑтра килменнинче. Хӑш-пӗр тытӑма вӑл раштавӑн 31-мӗшӗнче ҫеҫ ҫитнӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ку ыйтӑва федерацин влаҫ органӗсенче пӑхса тухмалла. Ҫапла майпа укҫан пысӑк пайӗ Чӑваш Ене каялла таврӑнмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи ҫул валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Бюджетри кашни тенкӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмашкӑн каймаллине. хытарсах каларӗ. Медицина страхованийӗн территори фондне пӗлтӗр 9 миллиард ытла тенкӗ кӗнӗ. Укҫан пысӑк пайне медицина тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине пысӑклатма янӑ. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа килӗшӳллӗн 13 муниципалитетра 35 ҫул тултарман 57 специалиста ӗҫе илнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 27 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул республика кунне Каҫал тӑрӑхӗнче те анлӑ паллӑ тӑвӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран 10 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Йышӑнӑва ларура ырларӗҫ. Аса илтеретӗп, уяв хӑш муниципалитетра иртессине ятарлӑ конкурсра палӑртаҫҫӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсем нумаях пулмасть паллӑ пулчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Электронлӑ пулӑшу халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерме тивӗҫ. Вӑл ҫынсен укҫине тата вӑхӑтне перекетлеме, документсен ҫаврӑнӑшне хӑвӑртлатма пулӑшать. Массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче паян ведомствӑсен хушшинчи электронлӑ хутшӑну пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра ведомствӑсем хушшинчи электронлӑ хутшӑну меслечӗпе ӗҫ тӑвакан влаҫӑн 15 органӗ, 26 муниципалитет тата 291 ял тӑрӑхӗ ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ хутшӑнупа 96 яхӑн патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессине йӗркеленӗ. Министерство ведомствӑсем хушшинчи электронлӑ хутшӑну ӗҫне сӑнасах тӑрать. Калӑпӑр, 2013 ҫулта ҫак мелпе влаҫ тытӑмӗ 94 пине яхӑн пулӑшу ӗҫӗпе тивӗҫтерме ыйтса янӑ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче республикӑра пурӑнакансем патшалӑх тата муниципалитетӑн 69 пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. 2014 ҫулӑн нарӑс уйӑх тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче 43 пин ытла ҫын регистрациленнӗ. Вӗсем килтен тухмасӑрах 11 пине яхӑн ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Республикӑра пурӑнакансем 2014 ҫулӑн кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсенче патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене илме ытларах юстици, сывлӑх сыхлав министерствинчен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери туберкулезпа кӗрешмелли кун. Ӑна халалласа ҫулсерен Чӑваш Енре «Шурӑ салтак тӳми» уйӑхлӑх йӗркелеҫҫӗ. Вӑл ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Ҫак тапхӑрта флюорографи кабинечӗсене пурне те тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче студентсемпе преподавательсем хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ку кабинетра черетре тӑмасӑрах ҫавӑн пекех тӳлевсӗр сывлӑха тӗрӗслеме май пур. Специалист пӗр самантрах кирлӗ сӗнӳ-канаш парӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен студентсем ҫак пулӑшупа виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ усӑ кураҫҫӗ. Флюорографи тухма нимӗнле хут та кирлӗ мар. Кашнийӗнех хӑйпе пӗрле паспорт тата медицина полисӗ пулмалла ҫеҫ. Пӗр кунта 200-250 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Мобильлӗ машина университет ҫывӑхӗнче пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Кун хыҫҫӑн халӑха Лапсарта йышӑнӗҫ. Тепӗр эрнерен тухтӑрсем Чантӑр поселокне ҫитӗҫ. Флюорографи вӑл питӗ кирлӗ япала. Вӑл малтанхи стадисенче туберкулезпа чирлине пӗлме пулӑшать. Туберкулез шала каякан чир. Сывлӑх хавшанне кура ӑна палӑртма йывӑр мар. Инфекци чылай чухне сывлав тытӑмне витӗм кӳрет. Чирлӗ ҫынран сыввине сывлӑш урлӑ тата пӗр пит шӑллипе тирӗк-чашӑкпа усӑ курсан куҫать. Туберкулез микробактерийӗ типӗ сурчӑкра ҫулталӑк ҫурӑ, кӗнеке страници ҫинче уйӑх ҫурӑ таран пурӑнма пултарать. Хӗвел ҫинче вара пӗр-икӗ сехетренех вилет. Куллен флюорографи тухсан, ачасем манту прививка тусан чире малтанхи тапхӑрсенчех тупса палӑртма май пур. Кун пек чухне сывалма самай ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫулталӑкра пӗрре тӗрӗсленме сӗнеҫҫӗ. Олеся Русакова, Ксения Кравчук, Сергей Рябчиков, Республика. Афганистанран совет ҫарне кӑларнӑранпа кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑрҫӑра ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсем хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Пирӗн яшсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварас тӗллевпе Чӑваш наци музейӗ ятарласа электронлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Афган ҫӗрӗ ҫинчи вӑрҫа 6 000 яхӑн чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ. Вӗсенчен 115-шӗ пуҫ хунӑ, тӑваттӑн хыпарсӑр ҫухалнӑ. Наци музейӗн электронлӑ кӗнекине вӑрҫӑ хирне выртса юлнисене кӗртнӗ. Кашнин биографийӗ пур, сӑнӳкерчӗкӗсене те вырнаҫтарнӑ. Чи малтан Чӑвашра ҫак ӗҫе Дмитрий Белебенцев журналист пуҫланӑ. Кӗнеке кӑларакансем, паллах, Оборона министерствин Афганистанра вилнӗ совет салтакӗсене халалланӑ пичет кӑларӑмӗпе те усӑ курнӑ. Тӑван ҫӗршыв историйӗпе интересленекенсемшӗн ку вӑл питӗ лайӑх парне. Электронлӑ кӗнекене вӑрҫӑ паттӑрсене вӗсем хӑҫан вилни, ӑҫта ҫуралса ӳсни, совет ҫарӗн хӑш подразделенийӗсенче хӗсметре тӑни тӑрӑх палӑртса калапланӑ. Наци музейӗ виртуаллӑ астӑвӑм кӗнекине хӑйӗн сайтне вырнаҫтарса ӑна ҫӗнетесшӗн. Мӗншӗн тесен унта хӑш-пӗр салтаксем пирки тулли информаци те ҫук. Тен, тӗрӗс мар ҫыннисем тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чунпа хытман ҫынсене, чи малтан Афган вӑрҫин ветеранӗсене электронлӑ кӗнекене ҫӗнетме хутшӑнмашкӑн чӗнсе калаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Республика. Чӑвашла тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсем. Тӗрлӗ тӑрӑхра тухса тӑракан хаҫатсен редакторӗсем Хусанта ҫак ыйту тавра калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтеле Сувар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитнине халалланӑ. Паян Пушкӑрт, Тутар республикисенче, Самар, Ульяновск облаҫӗсенче чӑвашла обществӑпа политика хаҫачӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Пушкӑртри Пишпӳлек, Авӑркас, Тутарти Нурлат, Аксу, Ҫӗпрел тата Пӑва районӗсен хаҫачӗсен чӑвашла дубляжӗсем пур. Йывӑрлӑхӗсем вӗсен пурин те пӗр. Ҫамрӑксем ытларах вырӑсла калаҫни, информаци ҫӑлкуҫӗ йышланнӑран хаҫат ҫырӑнакан чакни. Анчах кашниех вӗсене хӑй тӗллӗн татса парать. Ҫакӑн пирки калаҫма тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма чӑваш хаҫачӗсен редакторӗсем Хусанта пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах пурне те пичет кӑларӑмӗсен хакӗ ӳсме пултарни канӑҫ памасть. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Раҫҫей почти системинче реорганизаци тени пырать. Хӑшӗсем калаҫҫӗ, ҫак структура пӗтӗмӗшле пулмалла коммерцизациление структура тесе. Нимле коммерци структури те тӑкаксемпе ӗҫлесшӗн мар. Паллах, ку йывӑрлӑх пур кӑларӑма та пырса тивет, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчисене те. Анчах хаҫат редакторӗсем алӑ усса ларасшӑн мар. Регионсен пуҫлӑхӗсем ҫӗршыв ертӳҫисем патне уҫӑ ҫырусем ҫырасшӑн. Чӑваш хаҫачӗ унта ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, пире вулакансене те кирлӗ. Ҫак шухӑшпа Тутар Республикинчи предпринимательсем Сувар хаҫатӑн попечительсен канашне йӗркелесе янӑ. Чи малтанах вӗсем хӑйсен тӑван ялӗсенчи пенсионерсене чӑваш кӑларӑмне ҫырӑнса панӑ. Анчах кунпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Эпӗ хам Державновский районтан, Державнӑйӗнче мероприяти ирттереп, Нурлатра ирттереҫҫӗ, Тетюши районӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫак мероприятисем на призы газеты Сувар. Кунта тата икӗ усӑллӑ япала. Пӗри хаҫат популяризацийӗ пырать, нумай пӗлеҫҫӗ тата вӑйлӑ аталанса пырать. Тепри пирӗн ҫамрӑксене спортпа заниматься тума йӗркелесе пырать. Паян компьютер ӗмӗрӗнче пичет кӑларӑмне тытса пыма ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та хаҫатсем интернетра хӑйсен страницисене йӗркелеҫҫӗ, электронлӑ тӗслӗхне ҫырӑнтараҫҫӗ. Анчах хут кӑларӑмран та пуҫӗпех писесшӗн мар. Пӗр вулакан ҫеҫ пулсан та хаҫат пулма тивӗҫ. Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи Элли Юрьев пиртен уйрӑлса кайнӑранпа вӑхӑт сахал мар иртнӗ. Анчах унӑн ячӗ тата ӗҫӗсем халӑх асӗнче. Ҫулсерен акӑ унӑн ячӗпе ҫамрӑк художниксем хушшинче конкурс иртет. Ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх конкурса Чӑваш Енре пурӑнакан ачасем кӑна мар, республика тулашӗнче те хутшӑннӑ. Вӑл виҫе тапхӑрпа иртнӗ. Малтан вырӑнти искусство шкулӗсенче, унтан чи лайӑх ӗҫсене Элли Юрьев ячӗллӗ Шупашкарти ӳнер шкулне ярса памалла пулнӑ. Паян вара виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ. Шупашкарти хальхи вӑхӑтри искусство центрӗнче чи тивӗҫлӗ ӳкерчӗксен ҫамрӑк авторсене парнесемпе тата дипломсемпе савӑнтарчӗҫ. Сумлӑ тӳресем 500 ытла ӳкерчӗкрен 81-мӗшне ырланӑ. Виолетта Григорьева чи кӗҫӗннисен хушшинче тупӑшса хӑйӗн ӳкерчӗкпе виҫҫӗмӗш степеньлӗ диплома тивӗҫнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл кӑна мар, хӗрачан вӗрентекенӗ те хӗпӗртет. Мӑнаҫлӑ конкурс ҫинчен эпир малтанах пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вара кӑҫал ҫеҫ ку конкурсра хутшӑнас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн ачасем питӗ ӳкересшӗн пулчӗҫ кун пек темӑпа темелле-ши. Виолетта вара Атӑл шывӗ пуҫланни пирки ӳкерес терӗ. Ҫавӑнпа та Виолетта хавхаланса ӳкерчӗ. Пӗрле ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Парнесем хушшинче культурӑпа искусство ӑрӑвӗ кӗнеке. Кашни страницӑра Элли Юрьев ячӗпе иртнӗ 13-мӗш конкурсӑн мала тухнисен ӳкерчӗкӗсен копийӗсем вырнаҫтарнӑ. Ҫапла майпа вӗсен пултарулӑхӗ Чӑваш Республикин культура министерствин архивне ӗмӗрлӗхе юлать. Чӑн-чӑн картинсене вара паянхи куна Шупашкарти хальхи вӑхӑтри искусство центрӗнче Элли Юрьев ячӗллӗ курав залӗнче курма пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Антон Вовк. Ҫамрӑксем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫулталӑкри чи кӗтнӗ тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак кунсенче студентсен ҫуркунни пуҫланчӗ. Унта тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тупӑшӗҫ. Кӑмӑла ҫӗклекен хаваслӑ ташӑран пуҫланакан каҫ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсемшӗн пысӑк уяв пуҫламӑшӗ. Залра аслӑ пӗлӳ илекенсем, преподавательсем, яш-кӗрӗмӗн шанчӑклӑ тусӗсем пухӑннӑ. Сцена ҫинче шӳтлеме юратакан хаваслӑ студентсем. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан коррекци педагогикин тата психологи факультечӗн пултаруллӑ яш-хӗрӗ пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ май кӑҫалхи уява уҫрӗ. Вӗсем халӗ те куракана хӑйне евӗрлӗ номерсемпе тӗлӗнтересшӗн. Ытти аслӑ шкулӑн культура ҫутӗнче те ака уйӑхӗ вӗҫленичченех студентсен ҫуркуннийӗ пырать. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.